Nadie te dirá la verdad sobre cómo llegar a ese espejo de agua maravilloso que tenemos en el Valle del Cauca y está en el río Anchicallao. Para llegar a este lugar se debe caminar aproximadamente 6 kilómetros, los cuales 1 hora y media será subiendo sobre una selva completamente húmeda y que pesa mucho, pero la recompensa vale la pena.